le Tipra Motha. Tipra Motha saboni motha? Abo wngkha chini rajani motha. Tangwi bo motha khlaina nangkha? Abo wngkha 70 bosoro jotono chwng political leader rok bai chini khogwi salaio, chwng jotono suffer khlai tongo. Bharat bai merger wngmani, jukmani pore chwng o hani bwsa hai khe tongnani ba chini jeta identity tai chini manthai chwng mayani bagwino chwng tini bo jaga phai sokphaikha. Komor twtwi tei insecure. In future o hao chwng tongwi da mano maya. Abo chini thani kaisa bwkhao kirimani sokphaikha. Haiya diba, thik da? Chwng ha bubagra hai khe da tong. Tabuk gari kachai thangkha, thangkha khe lamani pitch lunai sabo chini borok rok. Bwrwi bai chwla bai. Agartala nok dalai rwnai hwnkha khe sabo chini borok rok. Je position o phaiyano erom jora. Chwng khe a it tagwi chanani jaga su se mangla. Jemon example, o jaga o India o jokhon CAB no twiwi jokhon chorcha wngwi tongo, aboni pore CAA khlaio, aboni pore teibo kirimani sokphai. Tabuk Bangladesh o tabuk bo 2 koti Hindu Bangali tongkho. Jodi se kono somoy phano thuruk rok borokno tan thang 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 kai, ontoto 1 koti jodi se oro habwi rw phai thang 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 kai, o Dundrai kamini ni obostha bahai nai. Raja soyong bo tongwi manliya hai se. Bo National Party ni kaisa president wngkha. Tongwi mankha mo president hai khe, raja raja hai khe rajniti khlai mankha mo. Tini Tipra Motha hwnwi bo je mo hai khe khainani bono kunu dorkar kwrwi. Kintu bo khoroksa raja ni bongso, bo 186 number raja wngkha. Tai bo boni proja rokno nai tong manliya. Aboni bagwi ani o proja rokno ang rokha khlaina nangnai. Abo wngkha rajani imang. Phaidi, norok thansa wngwi kok khnadi. Norokni odhikar no ang raja, ang norokni odhikar no nai rwnai. Hwnkhe ang bagwi chwng tabuk uansuk phai kwlai. Chwng rega samungni bagwi da tabuk vote rwnai? Na tabuk Tiprasano sokomor rwmani bagwi da chwng vote rwnai? Tiprasano sokomor rwmani bagwi vote rwna hwnkha hwnkhe norok jotono ang norokno koyo, komorna muchung kha hwnkha khe norokno koyo ang, norok CPM o vote rwdi. Komorna muchung kha hwnkha khe CPM o vote rwdi. Komorna muchung ya hwnkha hwnkha khe CPM ni je tabuk suk jora 25 bosor, 30 bosor, Nipen Chakraborty ni 10 bosor, Manik Sarkar prai 25 bosor, a 35 bosor o tamo khanai di. Rajbari o a je duti kangjak, duti kangjak mangnai a jaga thepai mano abo thik da wngkha? Aphuru Jiten Chaudhary mana khlai maya da? Oro yaphadi chini o mela mantha office bwskango rwna hwnwi. A Rajbari o kaimani mentality tamo? Abo da Tiprasano tisanani? Abo da Tiprasani Rajbari ni itihas no abo repeat khlai abono swnamnani? Uansugwi naidi. Sai mankha bole na, Manik da, এখানে দিলে হয়তো না, এটা আমাদের হিস্টোরিক্যাল একটা ইয়ে আছে, রাজবাড়ি। সেই জন্য এই সামনে না বসাইয়া, দরকার পড়লে ওই আমাদের মেলার মাঠ অফিসের সামনে আমরা বসাবো। Sai mankha bole jaga tai kwrwi kha diba? Aro achuk rwmani uddesho tamba? A Rajbari wngkha abo wansa rokni. Koyekdin swkang chorcha wngkha. 500 bosor swkango hwnkha hwnkha khe oro wansa raja se tongtwi. Aboni pore tamo wngkhamo, tamo twiphang wngkhamo, tamo twiphangni netrite Burma ni theke oro phaikha, aphuru simi hwnkha hwnkha khe a wansa raja yapharwi rwi chwng chalok saka. Ebong already abo Tripura University o se Pol Science o se abo include khaikha second semester o, second semester dang khamo second semester o. Hwnkhe a duti kanjak bai a itihas miliya diba? A Rajbari duti kanjak rok swnamani ta. Ei lo hobo. Aboni bagwi kaisa por kaisa, kaisa por kaisa, tabuk erom jaga thangwi sokya, jemon tabuk rong chiri 20 ta ST seat ni bisingo 13 ta ST ni meaningless. Tang hindi a jaga o wansa rok majority. A jaga tamo phaikha, omo wngkha hwnkha hwnkha hwnkhe yang Congress voter. Ang bwkha abono yang teisa khagwi ma rwnai. Abo khe CPM ta, agoi Tiprasa ni voter ta. Mo wngkha hwnkhe chini CPM voter, ang bwkha CPM ni o voter rokno ma tubu sinai. A jaga ni ST no swkagwi rohorwi se wansa voter tubui, tabuk jemon romdi Chorilam. Yang Chelikhola ST yang che tongmano se abono ayang Bishalgarh o rohorwi Bishalgarh khakchano tubui Chorilam constituency khlai. Yang hwnkha hwnkhe party ni interest phunugo. Yang hwnkha hwnkha khe CPM ni ideology no phunugo. Yang hwnkha hwnkha khe Tiprasa no sokomornani samung tango. Aboni bagwi jodi se sak sak komor sinai, sak sak no thwi thang sinai hwnkha hwnkha khe le CPM khlai bai di. Jodi se khlaina muchungya hwnkha hwnkha khe uansugwi nai di. Ebong chini ancholik dol bo chwng chini jeta neta rok ba chwng abo hai khe khlai lai khlai. Chwng success wngwi manya. A success wngwi manya thani karon tamo? Karon hwnkha khe obono kaisa, chwng jotono projani bwsa. Chini uansukmani, chini naharmani, chini projani uansukmungno. Hwnkhe aboni bagwino chwng abono success khaimaya. Tabuk success wngnai ebong wngwi tongo, wngkha chini soyong raja, raja wngmani bisingtwi. Tabuk romsiri example, Riyang Soranathi, Mizoram ni je phainai rok. Borok bebak Dumburni a hydro project khlaimani pore borok migrant wngwi borok ayang ma thangkha. Je Mamit jela, abo wngkha Tripura bai border. Central government, state government badhyo wngkha, borokno o jaga permanent solution khainani. Omo kong kok ya hai se. CPM 19 bosoro somadhan khlai malangliya. Ani borokno, ani ang oro nok tangwi hwnwi khlai marakliya. Tabuk BJP IPFT sorkar. Hoito borok tabuk running 3 bosor choli tongo. Borok bwswk jora twi jeta BJP ni MLA ba IPFT ni MLA success khai mankha omo simi. Kintu a jaga ek number achievement hwnkha hwnkha khe raja. Chini Maharaja. Aboni bagwi bo tabuk MLA buya, kichu buya. Bo khoroksa raja, aboni bagwi boni jeta rajani power, boni jeta tamnai, boni jeta uansukmung, boni jeta policy, abono bo apply khlai tini success. Aboni bagwi tabuk chwngno bo o hani bubagra bo, chwng khe proja, o ha chini ha, a chini ha hai khe chwng tongnani bagwi bo naio thansa. Bwsa chwng o ha-o chwng thangwi tongnai, aboni bagwi o bwskangni ADC vote-o chwng rwmani bisingtwi chini odhikar-no chwng nanai. Abo se suja kok. A jaga tabuk chakri nani bagwi, na chakri nani bagwi de vote rwlainai. Rwdi chakri man man thang thang khai. Abo twi kwrwi hai se. Loan nanani bagwi loan rwdi. Regani bagwi khe rega rwdi. Kintu nini position bo jaga abo se uansugwi nai. Chini position bo jaga uansugwi nai de. Obo chwng tabuk kok kaham kaham sai kwlangkha, abo bai ya. Abo bai ya. Norok bo kisa kaham khe chaui horo thunani swkang 1 ghonta 5 din swk uansuk di. Kubui kubui da chwng a unity nangkha. Ebong a unity o phaiwi chwng nailai nangkha. Kaisa tei kaisano hamjakmani bisingtwi kaisa tei kaisano chubamani. Abono ani kobongma. Jotono khulumbai khe chairok phai.